Tere tulemast saatesse. Stuudios on tore ja minul on juba nii põnev, sest mul on nii ägedad saatekülalised, et ma lihtsalt ei tea kohe, kust otsast alustada, tegelikult tean. Ots on selline, et ma ütlen kõigepealt ära, et mul on saates Marko Pikat, kunstnik, ja Kristiine Kuremaa, kes on õpetaja. Aga me alustame Markost. Marko, millal sina viimati koolis käisid? Kõigepealt tere. Tere! See oli nii ammu juba, see oli 2005-2004, midagi niisugust, 2000 algus. Ohoh, päris palju on tõesti möödas kooliajast. Kas sinu koolis oli selline ring nagu Tore ring? Oli. Kas sa käisid seal? Ma ikka käisin. Väga hästi. Ma ei hakka üldse rohkem pinnima, sest minu jaoks on tähtis, et noored käiksid ükskõik mis ajal see on olnud Tore ringis. Ma tahan sinuga jõuda täna hoopis selleni, et miks oled sina meie Tore 25 saates kindla peale kohal. Meie jaoks on hästi tähtis olnud hoopis see kokkupuude sinuga, et sa oled illustreerinud meie ühe kalendri ja meie kõige tähtsam raamatu, mis on Tore juhendaja käsiraamat. Ja see oli ka juba päris ammu tegelikult. Nojah, see juhendaja käsiraamat on ammu töös, eks ole, inimeste käes ja see on saanud väga head tagasisidet ja need pildid on hästi armsaks saanud, neid me oleme kasutanud mitmel pool mujal ka. Kuigi see oli ammu, siis kuidas seda teha oli? Mäletad sa? Seda oli väga... ma teen kõiki töid, ma võtan kõiki töid väga tõsiselt ja seda ka samamoodi. Mul olid kõik paberid, olid seal seina peal, olid kavandid, et kuidas täpselt peaks olema ja ma võtsin seda tõsiselt ja seda oli tõsiselt, seda oli tore teha tõsiselt. Tõsiselt tore oli teha. Ai, mulle meeldivad sellised protsessi kirjeldused, et kuidas see asi käis. Selles mõttes, et ma praegu esimest korda kuulen, et sul olid kõik seinal need paberid ja issand, ma oleks tahtnud seda osa kuskilt filmida. On sul mingid jäädvustused, keegi pilti tegi? Raudselt ei teinud. Mul on kusagil isegi on üks pilt ise tehtud, kus mul on nüüd seina peal. Ma tahan seda pilti saada. Ja, ma pean selle üles otsima. Jah. Vot ja siis nüüd täna oled sa siin saates ja ma tahaksin tegelikult jõuda veel ühe asjani ja ma tahan öelda sulle palju õnne sünnipäeva puhul, sest Pildi loomaaed, mis on sinu oma selline kunstniku, ma ei teagi siis, osaühing või mis ta sul on, see sai nüüd 5-aastaseks aprilli alguses. Meie saade on 20. aprillil ja ma vaatasin järgi, uurisin natuke tausta. Sul oli minust kas 4. Ei, 8. Ma ei teagi peast. Sa ise ka ei tea. Igatahes aprilli alguses. Palju õnne. Aitäh. 5 aastat. See on kiiresti läinud. Mis on sinu erilisus? Mul on omad mõtted selle kohta, aga mis sa ise tead? Ma ei tea, ma ei oska vastata sellele. Kuidas nii? Teised peavad oskama, ma ei tea. Pildi loomaaed. Räägi siis sellest, kuidas see sündis, see idee. Ma olen alati armastanud joonistamist kooli ajal juba aga ma ei oska niisugust tõsist kunsti teha, et ma joonistan niisuguseid loomakesi ja niisuguseid nagu koomiksi stiilis või niisuguseid karikatuurseid tegelasi. Ja siis ma tahtsin, et see oleks kuidagi ühe nimega nagu kokku võetud. Pikalt otsisin seda niisugust nime ja siis tuli kuidagi, ma ei tea, olin tol ajal kunstitarvete poes veel, olin tööl ja siis sealt vaikselt kuidagi ma hakkasin neid pilte tegema ja niimoodi see loomaaed kokku sain. Pildi loomaaed, see on nii äge. Nad on hästi pikk sõna. No mis sest? Inimestele ei jää üldse meelde. Kuidas nii? Minul on väga meeles. Jaa, see on tõesti nii, et sinu erilisus peitub selles, et need on sellised armsad nunnud, loomakesed, aga nendel on nagu selline
alati mingi isikupära ja mingi tõesti selline, et noh, nad on hästi armastatud minu meelest, nii palju kui ma tean inimesi, siis on sul palju fänne ja sulle see oma e-pood on sul ka, jah? On küll, eks ju. Ja me tahame väga, et ka torekad oleksid fännid. Sellega seoses on meil käimas praegu üks mäng, mille täpsustus on Tore kanalites Facebookis. Aga et mis sul siis veel nüüd nagu käsil praegu on oma pildi loomaaiaga? Hetkel töö mõttes on üks raamat on käsil, aga muidu ta lihtsalt seal vaikselt kulgeb ja kui ma jälle tunnen, et ma tahan midagi joonistada, siis ma jälle joonistan. Aga muidu käsil on üks raamat ja ühed illustratsioonid. Raamatu illustratsioone sa oled päris mitu juba tegelikult teinud. Jaa, need on ikka kogunenud, jah. Milline töö sulle kõige rohkem meeldib? Oh. Kõik meeldibki sulle? Kõik meeldib, kõik naudin, jah. Mulle võib-olla enda, siuke egoistlik olen võib-olla natukene, aga mulle endale meeldivad mu muinasjutu kalendrid, sest seal need on ainult minu enda omad, et seal ma saan ise otsustada, mida ma täpselt teen ja kuidas ma teen, need on 100% mina. Jaa, see täpsustan, et see muinasjutu kalender mulle ka väga tuttav. Minu meelest, kas polnud mitte niimoodi, et millal sul esimene muinasjutu kalender välja tuli? 2009 äkki oli esimene. Ja siis üks aasta jäi vahele, see oligi, kus tuli Tore kalender äkki. Oli 2010 või? Jaa, 11 oli vist. 11. 10 me rääkisime sellest, et 11 oli vaja 11 oli see, mida me kujundasime, aga 10 kindlasti hakkasime sellest rääkima. Ma tean, et täpselt see aasta, kui mul enda muinastu kalender vahele jäi, siis tuli see Tore kalender. Just, et said täidetud, on ju. Selles mõttes küll. Ja pärast seda meil ei ole kalendrit välja tulnud, aga sinul on pärast seda tulnud küll üsna mitu muinasjutu kalendrit välja. 9 tükki, jah. Ja see on olnud ka sellises lahedas arengus, et sul tekkisid seal lausa sellised oma tegelased. Ja Trulla ja Tralla. Just, hästi ägedad tegelased. Ja seal on see ka, et sa ju ainult ei illustreeri, vaid seal on alati iga kuu on üks lugu ja see lugu on ka sinu enda täiesti välja mõeldud. On küll, jah. Ma on väga egoistlik. Mis egoistlik? See on nii armas, see on nii äge. Need jällegi inimestele meeldivad. Ma ei tahtnud pakkuda nagu lihtsalt kalendrit, et neid on nii palju, neid lihtsalt piltidega kalendrid. Ma tahtsin, et seal oleks mingi lisaväärtus juures ja siis niimoodi need jutud tulid. No mina tean vähemalt omal kodus küll 2 fänni, kes tahavad iga kuu teada, mis need Trulla ja Tralla jälle see kuu teevad või mis olukord neil ette tuleb. Igatahes väga kihvti asja teed, väga lahedat asja ajad. Aitäh, et sa oled illustreerinud. Ma arvan, et me teeme veel koostööd, kui meil peaks jälle mingeid raamatuid välja tulema ja Tore Vant on täiesti loom, nii et sulle meeldib ju loomakesi joonistada, siis sa oled Tore Vandile ka nagu sellise ägeda karakteri loonud oma piltidel. Aitäh. Palun, kõik tuleb südamest. Tänu on meiepoolne tegelikult. Tänu on väga suur ja meiepoolne. Ja ma tahaksin, et sa saaksid täna ka siin saates nagu teha seda kõige lemmikumat asja. Ma näen, et sul on paber kaasa võetud. On kaasas, jah. Kui äge. Ja mis sa teed siis? Mõtlesin, et ma teen, joonistan seda stuudio Tore üles. Et vaatab, mis siin lõpus saab siis. Ma pole ette mõelnud, nii et see tuleb täitsa niimoodi siuke eksprompt, et vaatab, mis saab. Üliäge. Ma tahan seda juba praegu näha, aga siis teemegi niimoodi, et ma räägin teise saate külalisega edasi ja sina saad täiesti rahulikult omas mullis, omas pesas teha seda, mis sa teed kõige paremini ja naudid kõige paremini oma elus. Teeme nii. Aitäh sulle, Marko. Nii, Kristiine. Naljakas lugu. Et ühelt poolt tahaks nagu öelda, et siin istub kirjanik, sest internetist on see võimalik leida, aga ma tean, et ega sulle endale see ei ole päris täpne sinu enda meelest, et su kohta öeldakse kirjanik, et seal on oma lugu taga, miks see on nii juhtunud.
aga tegelikult oled sa õpetaja. Aga noh, räägime siis vaatajatele ära selle loo, et miks sind võib leida kirjaniku nime all? Kõigepealt ka tere! Tere! Ja tõesti, ma ise tunnen õpetajana ennast palju paremini, et see on see, kus ma adun, et on mingi professionaalne identiteet olemas ja sellega ma olen teadlikult tegelenud, et olla õpetaja. Aga kirjanikuna jah, Wikipedia mind esitleb ja kunagi sai raamatupoest osta 2 raamatut, kus ma olen autorina märgitud kaanel. Ehk siis... Autorina märgitud kaanel. See tähendab mida? See on nii tagasihoidlik. Mis asja? Sa oled selle sisu loonud, sa oled teinud selle raamatu, sa oledki autor, mitte ainult märgitud kaanel. Nonii. Ja sellest kõigest on hästi palju aega möödas, aga tõesti ma osalesin väga ammu Kirjastuse tänapäeva noorsoromaani konkursil. Ma arvan, et ma käisin äkki 9. klassis, kui ma oma töö sellele konkursile saatsin. Ja tõenäoliselt oli see pärast 7. klassi ühel suvel, kui ma olin vanaema juures maal. Kõik oma kooli vaheajad veetsin vanaema juures maal. Aga kuna mu vanaema oli 50 aastat poejuhataja, siis tal väga palju minu jaoks aega ei olnud. Nii et ma üsna üksinda pidin seal poehoovis mängima. Ja siis hakkasid kirjutama. Siis ma hakkasin kirjutama, just nimelt lugesin ja kirjutasin. Ja nii need vaheajad läksid ja vanaemaga ka õhtuti jutustasime lugusid teineteisele, lugusid sellest, mis emma-kummaga oli päeva jooksul juhtunud, nii et selline kirjandusmaailm on mind alati ümbritsenud. Aga tõesti hakkasin pärast 7. klassi suvel üht lugu kirjutama, ajendatuna vist veel mingist Õhtulehe esikaane loost, kus räägiti, ma arvan, seal oli mingi järjekordne õnnetus või midagi sellist, millega lugeja tähelepanu püüti. Ja see lugu jäi kuidagi venima, et suvevaheaeg sai läbi, aga mulle tundus, et lugu ei ole veel läbi. Ja siis aasta hiljem pärast 8. klassi suvel ma leidsin maal sahtleid koristades selle teksti ja lihtsalt ajaviiteks kirjutasin edasi, kuni mulle ühel hetkel tundus, et ohoh, siin on 100 lehekülge koos ja mul on veel mingeid mõtteid, aga ma ei kirjutanud enda meelest raamatut ja päris kindlasti ei kirjutanud ma raamatut, mida võiks poest osta, et see oli lihtsalt minu viis aega veeta ja võib-olla tõesti katsetada siis mingit loo jutustamist. Ja olgem ausad, ega ma seda väga teadlikult ei teinud. Mul ei olnud õrna aimugi mingitest loo jutustamise võtetest või ma ei ole kindel, et ma üldse suutsin seal väga täpselt vaadata lausestust või muud sarnast, mida ma täna õpetajana vaatan hoopis teise pilguga. Aga kuidagi jõudis minuni info sellest, et tänapäeval on selline konkurss, Kirjastusel tänapäev on selline konkurss ja ma mõtlesin, et ma saadan oma käsikirja lihtsalt selleks, et äkki saada mingit tagasisidet. Ma isegi seda ei teadnud sel ajal, et tegelikult kui Kirjastusele tekst ei meeldi, ega nad midagi hiljem ju tagasi ei saada. Keegi mingit, nii nagu koolis õpetaja kirjutab tagasisidet, et niimoodi konkursitel ei tehta. Aga mina oma aruga läksin selle mõttega sellele konkursile ja oma emakeele õpetajale Ülle Rohtmale andsin selle teksti enne lugeda. Tema kiitis heaks ja kiitis takka ka ja... Jah, ma täpselt ei mäleta, mis ta siis ütles, kui ma seda teksti lugeda andsin, aga ma mäletan, et tal oli hea meel siis, kui tuli välja, et Kirjastus tänapäev valis siis selle teksti jagama 1. ja 2. kohta kirjanikuga Pirk Rohelend, kes minu jaoks oli tõesti juba suur kirjanik siis. Ja mul on meeles see autasustamise hetk. Mind kutsuti kohale, tõesti põhikooli õpilane. Üksinda läksin seal lastekirjanduskeskuses, on selline keertrepp, mis läheb teisele korrusele. Mul olid vist veel konsakingad jalas, see oli nii suur asi mu jaoks, jalg värises seal trepi peal. Mõtlesin, et kas ma nende kingadega üles üldse saan. Kõik täiskasvanud inimesed, kirjanikud seal ruumis koos ja järjest öeldakse, et ära märgitud tööd ja siis hakati neid auhinnalisi kohti ütlema, et 3. koht ja minu nime ei olnud ja ma olin seal enda meelest juba tükk aega istunud ja mul oli selline tunne, et vaatasid, et mingi noor tüdruk kirjutas, neil hakkas lihtsalt, ma ei tea, kas kahju, aga mõtlesid, et kutsume siis siia, et näeb ka, ma ei tea, lastekirjanduskeskust ja sel hetkel kõlas mu nimi täiesti viimasena ja ma vist esimese hooga ei taibanudki, et sinna ette öeldi, et
et jagab esimest ja teist kohta. Nii et see oli minu jaoks tol hetkel väga suur sündmus ja üsna ootamatu ja mingiks ajaks pani natuke nagu lukku ka, et kirjutamise mõttes mõnda aega ei osanudki enam kuskilt kirjutamisega pihta hakata, et see üllatus oli nii suur. Tagasiside oli hästi tore ja toetav, et noored lugejad kirjutasid, minu vanused kirjutasid mulle, kui see raamat ükskord ilmus. See oli noorteraamat. See oli noorteraamat, jah. Mina ei ole küll lugenud, aga ma tean ühte fänni veel sellest samast koolist. See oli sinu tore juhendaja hoopis. Ele, kes töötas raamatukogus, ta ütles, et ta koheselt tellis raamatukokku selle, võttis autogrammi ja minu teada peaks see olemagi seal raamatukogus veel täitsa see autogrammiga versioon. Ele ise ka, et nuuks, see on nüüd seal, sest ta on nüüd ise ju Rakveres hoopis. Aga et see oli noorte teema. See kõnetas noori eriti. Midagi seal noorte pärast oli. Sa olid ise sellel hetkel noor. Ja Ele nagu vihkeski, et ma lugesin kogu aeg seda sellise mõttega. Ei tea, palju seal on teda ennast. Aga sina ütlesid mulle hoopis nagu ägedama mõtte. Et mäletad, mis sa ütlesid mulle, kui ma küsisin, et kuidas see näiteks on, kas Torel oli mingeid mõjutusi, et sellel ei olnud mingeid mõjutusi, et sa kirjutasid. Sa oleks nagu nii kirjutanud, aga ütle see mõte, mina ei tea, see oli nii äge mõte. Ma viitasin jah sellele, et Toresse kuulumine andis mul võimaluse kokku puutuda teiste noortega oma koolis Paide gümnaasiumis ja ma kardan küll, et ühel või teisel moel need lood jõudsid sinna raamatusse, et võib-olla mitte niimoodi üks ühele, et need noored, kellega ma kokku puutusin, tunneksid ära, et see on minu lugu, aga tõesti, kui ma nende raamatute sisu peale mõtlen, nendin, et ega ma väga hästi ei mäleta enam, mis seal on, aga mind ennast, see päris minu lugu ei ole üks ühele, jah. Et võib-olla on hoopis sealt Torest saadud mingid teadmised või kuuldused nende teiste noorte lugudest rohkem seal mind mõjutanud ja nõnda siis sinna raamatutesse jõudnud. Et tänu Torele sa hakkasid palju rohkem suhtlema oma ealiste noortega, need lood olid siis nüüd need, mis inspireerisid sind kirjutama sinna, kuidas noortel läheb ja nii. Ja. Väga kihvt. Ja ma arvan küll, et see Tore on mind üleüldse väga palju mõjutanud, et mitte ainult lugudest. Räägi veel, mis mõjutusi on siis, noh. Ma arvan, et üks põhjus, miks ma täna õpetaja olen, on selles, et ma sinna Toresse jõudsin. Ma tean, siin mõni saade tagasi rääkis Rein Saar, kes ka Paide gümnaasiumist Toresse kuulus ja mina jõudsin Toresse aasta pärast teda. Tõenäoliselt mind innustas see, et ägedad noored juba olid seal ja tundus põnev, et mis nad siis teevad. Ele juhendajana inspireeris mind väga ja andis meile torekatena võimaluse näiteks koolitada üksteist. Mäletan, et ühes Tore ringis, kus ma siis sain koolitust läbi viia emotsioonide teemal, sellest jäämäest rääkida, et kus see jäämäe tipp on ja mis seal all kõik võib olla ja et seal koolitusel näiteks osales ka 2 õpetajat, keda ma väga-väga austan ja hindan ja nende ees siis koolitajana seista oli päris huvitav tunne või meil oli võimalus torekatena olla ühe klassi torekaks, et kui klassil on mõni mure või lihtsalt tahaks koos aega veeta, et siis see on nii-öelda meie sisustada. Ja ma mäletan, et mina koos ühe kaastorekaga olimegi kooli direktori juhatatava klassi torekad ja keeruline klass oli, vähemalt õpetajate sõnul keeruline klass, aga mulle nad nii meeldisid ja sa olid ise 9. Ma olin ise 9. ja mulle nad nii meeldisid. Nad vist olid 7. et 2 aastat nooremad. Punt teismelisi ja väga eriline jälle. ja see oli nii vahva kogemus, et ma mäletan, õpetajatel oli nendega muresid ja seal oli mingeid väga sellist, võib-olla natuke isegi vägivaldset väljaelamist teinekord. Ja minule nii meeldis, ma viisingi nende klassijuhataja tunde läbi koos ühe teise torekaga. Neid tunde oli nii tore välja mõelda, võtta aluseks nende mure ja mõelda, et kuidas siis edasi minna. Nad olid hästi ühtehoidev klass ja mul oli nii kahju, kui nad ei saanud samas koosseisus jätkata järgmisel õppeaastal. Mulle näis, et seal oleks olnud teisi lahendusi, kui võib-olla oleks teisiti lähenetud. Et kui täiskasvanud oleks teisiti suhtunud ja lähenenud,
ja sealt hakkas mul tekkima see mõte, et õpetajatöö on ikka äge. Ei saa teha nii, nagu kogu aeg on tehtud, peab ka arenema ja muutuma. Ja see põhimõte või see kogemus saadab mind praegu õpetajatöös ka iga päev. Ma näen, kuidas käitutakse, seal taga on alati midagi ja minul täiskasvanuna on vastutus ja võimalus sellega arvestada ja sellest lähtuvalt ka ise midagi teisiti teha. Selles mõttes ma tunnen, et toresse kuulumine või torekaks olemine on mind õpetajana hästi palju vorminud. Jaa, kuulan sind ja mõtlen, et ometi see ei ole veel hakanud oma koolis tore juhendajaks, aga samas kui sul ongi selline kogemus, see on juba sul nagu, see on nagu su loomuliku olemuse sees juba kõik. Kui sa niimoodi nii noore inimesena said juba selliseid kogemusi, sa said ägedalt klassiga hakkama, millega õpetajad ei saanud, sest sa lähtusid nende päris murest. Eakaaslasega, te mõtlesite välja, mis nagu päriselt teha neid ja et lähenema peaks teisiti. See on kuidagi nii, ma ei tea, super. Tore juhendajast ei ole must tõesti saanud, kuigi ma mäletan, et kui ma Viimsi koolis töötasin, siis kui Viimsi koolis oli põhikool ja gümnaasium, siis Ele äkki kirjutaski mulle, et kuulge, seal ei ole veel toret. Täna seal on tore olemas, Eve Ott veab seda eest ja ma arvan, et torekatel on seal väga vedanud. Mina alustava õpetajana ei tahtnud seda koormat võtta, siis ma üritasin alustava õpetajana ellu jääda ja hakkama saada ja ennast leida õpetajana. Täna ma töötan Viimsi gümnaasiumis, seal on ainult gümnasistid. Meil tõesti tore ringi seal ei ole. Selle eest on noorte vaimse tervise klubi Novatek, õpilaste oma algatus ka väga tore. Küll aga on minust saanud mentor, ehk siis meil on mentorsüsteem, klassijuhatajaid ei ole. Ja see tähendab seda, et mul on ainult 17 õppijat, kelle jaoks ma siis enne kõike olen olemas ja ma saan seal ka ikkagi rakendada seda, mida ma torekana õppisin ja teiseks on mul tekkinud huvi selle mentorluse ja coachimise vastu. Ma arvan, et seal on ka see tore pisik ikkagi taga, et mind ootab ees kevadel coachi koolitus ja ma olen ennast koolitanud alustavat õpetajat toetavaks mentoriks. Ja seal koolitusel ka ikkagi kogu aeg tekkisid mingid seosed sellega, mida me Ele juhendamisel Paide gümnaasiumis Tores tegime. Nii et see käib muga ikkagi kogu aeg kaasas. Et see väga-väga tugev pinnas on loodud, mille pealt saab praegu kogu aeg edasi minna seoseid, uusi seoseid ja areng peab ju olema nii või naa. Mul on väga hea meel sinu üle, et on olemas selliseid õpetajaid koolis. Selliseid õpetajaid on hästi palju täna Eesti koolides. See on nii hea kuulda. Aitäh, et sa siia saatesse tulid. Ja ma vaatan, et Markokene on seal igipull otsa ees kähku kihpelt teinud ühe. Kas me võime juba natuke vaadata, mis seal on? Natukene on tehtud, jah. See ei ole nüüd küll 100%, aga ma arvan, et see sükene vibe võiks olla küll siin sükene hästi lõbus ja sükene tore. Jaa, nii, täpsustav. Saad sa natuke juurde rääkida? Seal ma näen ühte sellist pesatoolikest, siis veel ühte, siis laste. Kas need on lapsed seal saates, noored? Need on noored. Noored siin saates? Jaa, noored. Siit ja sealt poolt ronivad ja siis on tore vant mikker käes. Et see on sükene nagu sükene vestlusring siin. Mitte nagu päris sükene mingi range sükene saade, vaid sükene nagu tore vestlus. Jah, tore. Meil on see ring, on meil tavaline asi, on ju. Natuke on veel vaja värvida. Natuke on vaja veel värvida. Nüüd ma tahaks midagi seal pildiga peale hakata. Mis me võiksime teha, kui meil on üks äge pilt? Me võiksime, no mis sina oma piltidega teed? Ma vaatan, et sul on seal kruuse ja teesärke ja mis sul veel magneteid, külmkapimagneteid. Tuleb mingi särk ikka ära teha vist. Noortele võiks mingi särgi teha selle pildiga, mis siit välja tuleb. Ma arvan, et see on hea mõte. See on nii hea mõte. Me arendame seda mõtet edasi. Aga siis, kallid saatekülalised, mul on nii hea meel, et te tulite, te olete nii ägedad.
mulle meeldib. Kas teil on veel midagi öelda tänastele noortele? Meid kuulavad noore juhendajad tavaliselt ja võib-olla mõni võõras ka, aga igatahes. Jaa, Sinu kindlasti õpetajana on. see on see õpetajate viga, et alati on veel midagi öelda. Aga ütle inimesena, noh. Ja ikka, Eks õpetaja ju? on ka inimene. Absoluutselt. kõike. Enne kõike, muidugi. Mulle tundub, et see sõnum, mida noortele võiks öelda, on see, et kui vähegi võimalik, siis võiks erinevatesse nendesse ühendustesse ja ringidesse minna vähemalt piiluma. Kas või selle mõttega, et vaatan, äkki tuleb midagi toredat. Ja kui seal juba olla, siis võiks selliseid väikseid eneseanalüüsi oskuseid arendada ka, et kohe mõelda ka, mida mina saan siit enda jaoks võtta, mis suunas ma selle praeguse põhjal saaks areneda. Et siis on see kogemus kuidagi teadvustatud ja kasulikum. See on see, mul tuli praegu meelde, et sa ütlesid ka seda, kui ma sind saatesse kutsusin, sa ütlesid, et see eneseanalüüsi oskus sul oli ka üks asi, mis aitas sellele kirjutamisele kaasa ikkagi. Ma ei tea, ma ei ole sul raamatut lugenud veel, aga ta kindlasti paneb otsima ja lugema. Kuule, aga selle võiksime küll noortele öelda saatesse, mis on need 2 raamatut, mida nad võiksid lugeda, mis on sinu omad, kui neil tekkis huvi. Esimene raamat oli? Jäätunud võõras oli esimene raamat ja teine oli Liblika lein. Minu meelest on juba pealkirjad nii nagu siuksed. Aga ma võib-olla praegu siin kevadel, kui on see selline natuke sünge olukord ja sõpradega kokku ei saa, et siis ma loeks võib-olla midagi rõõmsamat. Nad ei ole tingimata väga rõõmsad raamatud. Aga võib-olla sel hetkel, kui jälle suvel on päikseline ilm ja soe ja saab sõpradega koos olla, et võib-olla siis on natuke parem lugeda sellist natuke raskemat kirjandust, et paned raamatu kõrvale, lähed õue, naudid rannailma, mängid sõpradega võrkpalli ja siis paar tundi loed midagi pisut keerulisemat. Mõtle, kui huvitav tegelikult. Sa kirjutasid neid suvel ja sa soovitad neid lugeda ka sellel samal ajal. Ja siis tead, mis sa veel pole ütelnud välja või? Nii äge asi minu meelest. Et sa kirjutasid neid puu otsas, vanaema õunapuu otsas. On see tõsi? Jaa, ma ei tea, kust sul see info on, aga tõesti, vähemalt esimest neist küll, jah. Vanaema koera aias, koera enam ei olnud aias, aga õunapuu oli ja seal ma aeg-ajalt istusin. Mitte nüüd küll tervet teksti seal ei kirjutanud, aga mingi osa küll, jah. Selline mõnus, rahulik, vaikne koht oli. Hästi. Nii. Nii. Mida mina tahaksin öelda või? Noh, jah. Ma ei tea, võib-olla siuke tõsisem asi, et lihtsalt noortele, et kuna praegu on siukene internet on väga populaarne asi ja igasugused TikTokid ja sotsiaalmeedia ja siis lihtsalt, et natukene mõelda enne kui midagi öelda või kirjutada. Lihtsalt mul endal on ka kohe teismeline poeg ja et lapsed võiksid nagu, või noored siis võiksid nagu rohkem mõelda enne kui nad midagi kirjutavad või ütlevad. Et sul on kogemus, et sa oled juba näinud, et seal on selliseid sobimatuid asju või haiget tegevaid asju? Ma lihtsalt ise, ma ei ole õpetaja ega keegi, ma ei tegele väga palju noortega, kuna mul teismeline poeg on, siis ma olen natukene kursis. See on väga tegelemine noorega ju. Absoluutselt otse, kõige lähem, kõige ehem, nii edasi, ehedam. Ma lihtsalt näen, et seda nagu sellist õelust ja viha ja niisugust mõtlematut lahmimist on nii palju internetis, et niisugune asi, mis mulle üldse ei meeldi. Et kisub juba tõsiseks, aga et lihtsalt siuke. Aga see ongi tõsine asi ja meie siin Kristiinega kirjutame alla sellele. Jah, nii on. Hästi lihtne on kirjutada kodus kusagil arvutis mingisuguseid selliseid solvavaid asju, aga ei mõelda nagu, et mis sa võid teha teisele inimesele. See on alati nii olnud, aga praegu see ei vabanda. Et see ei vabanda, et see on alati nii olnud. Vabanda, jah. Et pigem suunaks selle sinna, et kuidas leida nüüd neid positiivseid kommentaare. Kirjutada küll, aga kirjuta hästi. Kirjuta midagi, mis rõõmustaks, midagi, mis teeb head. Jah, aga eks seal on sügavam põhjused erinevad. Eks ta ole, jah. Sellega tuleb kogu aeg nagu rinda pista ikkagi.
aitäh, et sa selle ikkagi selle väga tähtsa teema lagedale tõid praegu. Ma näen, see ikkagi tekitab sulle muret ja puudutab sind praegusel eluetapil seoses oma pojaga. Sa näed seda? Jah, natuke ikka jah. Nii, kuidas me lõpetame saate? Mul on üks väike mõte, ma küsin, kuidas te kõigepealt siia tulite üldse? Millega sa tulid? Ma tulin bussiga. Sina tulid bussiga ja sina? Mina tulin taksoga. Hästi. Ja sa enne ütlesid, et sul oli nii lõbus taksosõit. Võib-olla lõpetamegi siis selle looga, et mis selle taksosõidu nii lõbusaks tegi? Mul oli tore taksosõit, sest terve tee sain rääkida taksojuhiga. Tema algatusel Peterburist tulnud taksojuht, kes tahabki rääkida eestlastega, et eesti keelt õppida. Peterburist. Ja me rääkisime, kuidas aju töötab ja kui toredaid naljakaid seoseid on keele õppimisega olnud, et kuidas on kuulda, et palun loomakliinikusse ja inimesed järjest tahavad loomakliinikusse sõita ja ühel hetkel selgub, et see on tegelikult loomelinnak, mis kõlab nagu loomakliinik. Ja et seetõttu oli see taksosõit väga põnev, et inimestega sai suhelda ja ma arvan, et kui mingi lõpumõtte öelda, siis see võikski olla see, et me ju elame siin kõik koos, seega me peame üksteise vastu head olema. See on ainuke viis, et maailm saaks olla hea ja parem paik. Olla lihtsalt hea, märgata head nii see endas kui üksteises. Jah, täiesti nõus. Ja selle pildiga on siis oodata mingisugust üllatust meie vaatajatele, meie noortele, anname sellest teada. Stuudios on tore, aitäh, et tulite, mul on väga hea meel ja teiega, kallid vaatajad, kohtume juba nädala pärast.